It's actually not that bad. He's carrying on like it's the worst thing ever. He's got it looking good. I don't know about that. He's actually the worst. I take that back. Cuz is the worst. It's like he doesn't know what a hole's meant to look like. If you want, get Josh to dig his real quick. Oh, is that Whelan? So I let him dig. It's like, man, I would have dug this so much quicker. Like, he digs good, but he can't shape. It takes him ages to shape it because they always have the right size bucket. They had four buckets and they just swap between the buckets. And they had two digs a day or whatever. He'll dig it out and then he'll come up and say, "Oh, was it all right? Was it all right?" I wouldn't have got you to stop if it wasn't all right, like. Go with that one there, we'll do that one there. Like, yeah, I wouldn't have got you to stop if it wasn't all right. Come back to front. One, two, three, up. Beautiful. Go around, corner here. Turn around. Yeah. Beautiful. Bend your knees again. One, two, three. And slide the casket straight that up. Yeah, that's all, 'cause we're gonna end lower, so it's all right once we put the rope in. Yeah, yeah, yeah. You know when you do the rope, one rope, one rope, the other way. Don't wrap it around your hand. Just go hand over hand, let it go. Slow down. Okay, lift that up. Lift that up, fellas, please. Listen to me very carefully. Wrap that, wrap that. So we're gonna go bit by bit. We're gonna keep the casket. Okay. I'm gonna just keep it, yeah, keep it on there, 'cause if someone's going too fast, I'll tell you slow down, I'll tell you speed up. So one guy forward, and the other guy lowers. Right. So everyone knows what to do. No, no, it goes down, doesn't fall. No, no, I mean when the boys under go together. Go together. Oh, yeah, everyone goes together. Yeah, no, we're not gonna do suspension. Oh, just, oh. Nah, 'cause then it goes sideways. Alright, so at the count of three, we'll all lift. One, two, three, up. Yeah. Up, up, up. Up. Nice and easy, fellas. Yeah. Go down to that one. That's it. Perfect. That's it. Don't run it through your hands, burn your hand. Just hand over hand backwards. Yeah, like that. Perfect. Then you see, you're gonna get. Yeah. That's it. Perfect. All right, we're gonna do the prayers and then the soil, or you do the soil now? Ke tau kamata e konga fakaʻosi, meʻa fakaʻeiki ʻo Silose. Himi tau hiva ai. 459 ʻo e himi. Himi 459. Tau fakataha ʻapē, tau toe fakataha ʻi he langi ʻapē. Tau fakataha ʻapē, tau fakataha ʻapē, tau fakataha ʻapē. Te tau toe fakataha ʻi he langi. taʻataʻa ʻo Sīsū te tau lava ki ai. Te u lava pē ki ai, te u lava pē ki ai, te u lava pē ki ai, ki he taʻataʻa ʻo Sīsū te tau lava ki ai, ki he taʻataʻa ʻo Sīsū te tau lava ki ai. Te u kofu fēfē ʻi ai? Ko e kofu hinehina hotau kofu ʻi ai. Te u kofu fēfē ʻi ai, te u kofu fēfē ʻi ai, te u kofu fēfē ʻi ai, ko e kofu hinehina hotau kofu ʻi ai. Ko e kofu hinehina hotau kofu ʻi ai. Veesi fakaʻosi, tau tutuku ʻafē, ko e nofo ʻi he langi ʻoku taʻengata pē. Te tau tutuku ʻafē, te tau tutuku ʻafē, te tau tutuku ʻafē, ko e nofo ʻi he langi ʻoku taʻengata pē. Ko e nofo ʻi he langi ʻoku taʻengata pē. Ke tau fai e lotu fakafetaʻi ʻo e toetuʻu ʻo Sīsū. ʻE ʻOtua, ʻe ʻAfiona ko e tupuʻanga ʻo e fai manavaʻofa. ʻOku mau fakamālō atu ki hoʻo ʻAfio. Ko e meʻa ʻi he pekia homau Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi, he kuo ne fakakaʻanga ai ʻa e kona ʻo e mate. He ko e meʻa ʻi heʻene toetuʻu mei he pekia, kuo ne tofa ai ha hala foʻou mo moʻui, ke fou atu ai e lotu moʻoni ki ho puleʻanga taʻengata. ʻEiki lelei, ke ʻai ki homau loto ʻa e ʻilo pau, meʻa ʻi he toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi, ʻe mau toetuʻu mo kimautolu foki mei he pekia. ʻE ʻikai lava he mate, pe ko e moʻui, pe ko e ngaahi meʻa ʻo e lolotonga ni, pe ko e ngaahi meʻa ka hoko mai, ke fakamāvae kimautolu mei he ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū ko homau ʻEiki. ʻA ʻEne ʻAfio, ʻoku kaungā hau ai pē mo koe ʻe Tamai, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e toko tolu, ko e taha pē, ʻi he taimi ni ʻo lauikuonga. ʻĒmeni. Ke tau tuku e sino ʻo Silose Mautofu ki fonualoto. Ko e meʻa ia ʻilo pau, ke tau ʻamanaki ki he toetuʻu ʻo e sino, ko e moʻui taʻengata, ko hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ui ange ʻe he ʻOtua Māfimafi, ʻa e laumālie ʻo siʻotau tokoua kuo hiki ni. Ko ia ʻoku tau tuku hono sino ki fonualoto, ko e kelekele ki he kelekele, mo e efu ki he efu, ki he ʻilo pau ne pekia ʻa Sīsū pea toetuʻu. Pehē foki, ko e kakai kuo pekia ʻi he ʻEiki ʻe toetuʻu, ʻomi kinautolu ʻe he ʻOtua fakataha mo ia. Koeʻuhi ʻe hāʻele mei he langi ʻa e ʻEiki ʻe ia, pea ko e pekia ʻia Kalaisi ʻe tomuʻa toetuʻu. Hili ia, ko kitaua kuo ta tolonga ʻo aʻusia ʻene toe hāʻele mai, ʻe punakaki kitaua fakataha mo kinautolu ʻi he ngaahi ʻao, ʻi he ʻatā, ʻi he fakafetaulaki ki he ʻEiki. Pea hili ia, te ta ʻi he ʻEiki maʻu ai pē. Fakafetaʻi ʻo e ʻamanaki toetuʻu ʻi he lotu moʻoni. ʻE ʻOtua Māfimafi mo Tapuhā, meʻa ʻi he pekia mo e telio ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kuo ke fakaʻauha ai ʻa e mālohi ʻo e mate, pea ke teuteu ai ha feituʻu toputapu, ʻo e mālōlōʻanga ʻo e kakai kuo hiki mei he moʻui ni ʻi he lotu moʻoni. Ke lau homau tokoua ni, ʻa ia kuo mau tuku hono sino ki he fonualoto, fakataha mo kinautolu kuo pekia ʻi he lotu moʻoni. Pea ʻi he ʻaho fakamui, ʻe ʻOtua, te ke fakatoetuʻu hake ia, ʻene ʻinasi fakataha mo ho faʻahinga tapu, ʻi he fiefia taʻengata, fiemālie, ʻa ia kuo ʻomi mo mautolu ʻe meʻa ʻi he toetuʻu ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ʻoku ne moʻui ai pē mo e ʻAfiona, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ʻOtua pē taha, ʻo laukuonga pea taʻengata. ʻĒmeni. Hūfia ʻetau fakataha ki he ʻEiki mo hotau kāinga. ʻEiki ʻaloʻofa, ʻa e ʻAfiona ko e faitoʻo ʻo e loto mapesi, mo e haʻihaʻi ʻo e loto lavea, mo e tokoni ʻo e kau mamahi. Ke ke tokoni ʻa kimautolu ʻi heʻemau mamahi. Ke ke fakanonga homau loto hohaʻa, pea tekeʻi atu ʻa e tālaʻa mo e ilifia mei homau laumālie. He ko e meʻa ʻi he toetuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, kuo ke ikuna ai ʻa e mate, pea ke fakaava ai ʻa e matapā ʻo Palataisi, ko e mālōlōʻanga ki he kau pekia ʻi he ʻEiki. Ke ke fakalahi ʻemau tui kiate koe, koeʻuhi kae lava ʻi ho ʻaloʻofa ke mau toe fakataha mo homau tokoua kuo hiki ni, mo kinautolu siʻi ngaahi kupu māvae he pekia. ʻOfa mai ʻEiki, ko ʻemau Tamai fai manavaʻofa, ʻo ʻomi ʻa e meʻa ko ia ʻia Sīsū Kalaisi, ko homau Tokoni ofi mo homau Huhuʻi. ʻĒmeni. ʻOange ke fakafonu ʻa kimoutolu ʻe he ʻOtua ʻo e ʻamanaki lelei, ʻaki ʻa e fiefia lahi mo e melino ʻi hoʻomou tui kiate ia, koeʻuhi ke mou mohu ʻi he ʻamanaki lelei, ʻi he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ʻEne ʻAfio, ʻa ia ʻoku ne mafai ke fakatuʻu maʻu kimoutolu ʻo taau mo e ongoongolelei hotau Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia kuo ne ikuna ʻa e mate, pea kuo ne fakahā mai ʻa e maama mo e moʻui mo e taʻefaʻamate. ʻA hotau ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻaʻana tokotaha pē ʻa e poto, ʻe ʻoʻona ai pē ʻa e lāngilangi, ʻo fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻIo, mālohi pē, ʻio. Mālō. Kātaki pē ʻo holo pē homou. Kātaki pē ʻo mou meʻa pē he mou tuʻunga hena, kae fakahoko atu ʻetau lea fakaʻosi ʻi he pongipongi ni. Mālō. Tapu ki he laʻā, huhulu ʻi he ʻunivēsi, Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie. Tapu ki he kelekele ʻeiki ni, ʻapi ko Lokuiti. Tapu atu kia Kapukava, ʻe motuʻa, fānau fanga mokopuna houʻeiki. Tapu atu Mafi Tuʻi Tonga Kava. Kātoa ki Pouvalu. Haʻa matāpule. Tapu atu ki he fahu. Fakalāngilangi ʻEiki ʻo e ʻaho. Tapu atu ki he faifekau pule. Haʻa fakaʻulunga Tonga. Tapu atu ki he setuata. Pehē ki he siasi ʻo Fisi Lose. Tapu atu ki he ongo motuʻa. Uitou. Pehē ki he fānau, ki he fanga mokopuna. Tapu atu ki he fāmili maheni ʻoku tau lōnuku ʻi he kelekele ʻEiki ko eni, ke tau fakahekeheka e folau ʻa siʻi Fisi Lose. ʻOatu e fakatapu makehe kia Fisi Lose, tupunga ʻetau ʻi heni ʻi he ʻaho ni. Tuku muʻa ke u puke e faingamālie ko eni ke fakafofongaʻi atu ʻa e ʻulumotuʻa, uitou, fānau pehē ki he fanga mokopuna, ha kiʻi lea fakamālō. Mafi Tuʻi Tonga Kava. Kātoa. Kuo toʻo e faʻahinga kuo kaukaua. He ko e tangata e siasi mo e fonua. Naʻa ne fai ʻosi kia Vielenga pē ʻene fatongia ki he fāmili, siasi mo e fonua. Ongona e tala ʻe ngalu pē ʻa e ui māʻoniʻoni ki he tamai ko eni. ʻA e tauanga ʻa e Tuʻi Tonga Kava. Fata e tala e fatongia ki Fehiʻakaiafi, ki Mouteuteu. Ke tala mei Taʻanga Fala kia Kapukava. Ko ena ho fānau tama kuo feʻunga ke ne nofo ʻalofi ki he hau. Ko e fakamālō ē ki he faifekau pule. Koloa folofola kuo ke tuku mai he ʻaho ni ke fakahekeheka ʻaki ʻa e folau ni. Kuo ongo. Kuo ongo ki he uitou, fānau, pehē ki he fāmili. ʻA e koloa kuo ke tūtaki mai mei Moʻunga ke fakahekeheka ʻaki ʻa e folau ʻa e māʻoniʻoni ko eni. ʻOatu e fakamālō ki he fahu ʻo meʻa mai ʻaho ni. Fakalāngilangi e ʻaho siʻi Fisi Lose. Fakamālō atu ki he setuata, pehē ki he siasi ʻo Fisi Lose, pehē ki he fāmili mo e maheni. Mou meʻa mai ʻaho ni ʻo ʻoatu ʻa e fakamālō mo e loto fonu he houngaʻia moʻoni. ʻI he ʻulumotuʻa pea pehē ki he fāmili. Kuo mole tangata naʻe fai ki ai ʻa e falala ʻi he ngaahi kavenga lahi. Ka toe ʻai ke toe fēfē, ʻo fanafana mai ʻa langi ke ne ʻuluʻulu atu ki muʻa. He ko e kau matatali te nau aʻusia. Fisi Lose, mau folau ā, mau ʻofa lahi atu. ʻOfa mai Kapukava mei Tonga. Ko ʻetau tuʻutuʻuni, ko ʻene lava pē eni, ko ʻetau ʻosi ia. Leva fakahoa, tau atu. Ladies and gentlemen, if I could have your attention for just a few moments. Ladies and gentlemen, if I could have your attention for just a few moments. As the boys are putting the final touches on our dear brother Fisiilosi's grave, on behalf of myself, Denisi, and the rest of our staff, we'd like to offer our sincerest condolences for his passing. But also on behalf of his family, we'd like to thank all the ministers and the fahu for everything they've done for us today, and also each and every one of you for being here to support the family. God bless you all, ladies and gentlemen, and may Fisiilosi rest in peace. Thank you very much. Fāmili mo pio maʻa mo tātai nimi, ko eni ua tātou. Yeah, that's smelling good. Auntie, she's doing a Liberty funeral. Yeah, she passed away. Yeah, the minute he put her eyes. The one that passed away is doing it. Passed away from Love with your eyes. Don't want to get the extra. I went to school with Tupou's, Lingoi's, Comrade. Come, come, Auntie. Sio mai. ʻE, sio ki ai. Ua, tolu. ʻIo. Oh, this was big, right? Everyone in. Yeah, no, what's because money. Family, hey, come on. Okay, take a picture. Fā, ua, tolu, ua, tolu. Taha, ua, tolu. Taha, ua, tolu. ʻIo. Tofu. Tofu. Yeah, that's better. Ba's uncle. Yeah. Yeah, face the front, face the front. ʻIo. Used to like that, yeah. Don't hug him. Stand next to him. Yeah. Taha, ua, tolu, ua, tolu. One more. Taha, ua, tolu. Taha, ua, tolu. Ua, tolu. Okay. Okay. Oh, sorry. One, lucky. One, two, three. Nice. Very nice. Very nice. Nano. Nano. Pepe. Yeah. Pepe Tua. Oh. Tofus, come to the front, please. Tofus. Raisa, Ahi. Where's Sonny? Sonny hiding the gun. Sorry. Baby, you stand. No, you stand. Where's Sonny? Where's Sonny? Hurry, Lala, run. Come, what family is this? Mautofu? Mautofu. All mix, all mix. Okay. Holonga. Holonga. Are you sure to be Mautofu? Yeah. Three, two, one. Mautofu. Sai ke tau ʻilo. Yeah, bro, I have to tell me on the Thank you.